chère lune, je me souviens de ce jour qui vit nos corps s'allumer dans les toilettes de l'église, tandis qu'une foule attristée adressait un requiem à ton père. Nous étions deux êtres réunis dans un seul souffle. Nous étions, toi et moi, une coulée de sang et la mémoire d'un même pays. Une balle et un corps dans la nuit de Port-au-Prince. Par tes prismes, j'ai connu les courbes du grand rêve et le chemin de la magie humaine. Par-delà nos ratures, j'ai vécu le geste de la seule vérité digne de ce nom. Marcher dans l'autre. Et arrive le temps des décombres, le règne des cendres. Tomber nos villes intérieures, écrouler les taux de nos ébats. Il y a l'envahissement implacable de cette distance qui place nos cœurs dans l'inertie la plus totale. Le feu parle, la fumée traverse. Il reste en mon âme ce silence glacial quand un jeudi tu t'accroches aux routes blessées de l'Amérique. Quand un jour tu finis par laisser la lourdeur de ton dos dans les si faibles lignes de mes yeux. Désormais s'élève entre nous tant de collines, se jette entre nos regards tant de ruines, le vide à sa chanson dans l'écume de la distance. Je vois une ville s'éteindre dans ton envol, ma langue de bohème et les pas de mon errance s'effriter dans l'ombre de ta peau. Et je perds tout désir d'arpenter, et je m'abîme à chercher les méandres de ton azur. N'est-ce pas ici pourtant qu'avait fleuri l'étoile? N'est-ce pas ici que s'était formé ce cœur? Je me souviens de ton regard, de ton sourire et de nos mains liées pour dire l'évidence d'un ciel qui révoque les nuages. Je me souviens de ce jour froid, d'un requiem à ton père, de nos chemins de feu dans les murs de cette toilette de l'église, de nos trafics de salive que les anges ont dû avoir envie de rendre éternel. Maintenant tu es parti. Et je vois toute l'alchimie filer dans ton corps. Je vois aller et venir les saisons. Toutes incrustées de fiel, elles pleurent l'absence de ta bouche, de ton corps. Moi, métal aux mains courtes, je regarde la lumière couler au loin. Depuis le départ de silence, je ne compte plus de membres pour ramper même dans les coulisses de l'amour. Je roule dans ma barque de solitude. Le pouls de mon cœur devient ce bruit sec qui rivalise avec les déserts. La fille sans merveille que je suis porte une part de vie dont elle ne voudrait pas vraiment. Je tremble sous un fardeau d'œil mouillé pour l'absence d'une bien-aimée que mon corps a connu le temps d'un jour. Même si parfois mon visage défie la tristesse, à la vérité je ne suis qu'une âme qui se débat dans les ténèbres, une fille voguant seule avec des collines dans la tête et nulle échelle pour les gravir, comme un goût de chute pour moi qui mettrai du temps à redorer mes locks, recoudre mes brisures. Silence n'est pas un point égal à tant d'autres dans l'horizon de ma vie. En elle, le temps d'un voyage au pays de nos corps brûlés de désir, j'ai senti un cœur où compter ma démesure. L'autre main avec qui porter ma folie. Une fille que j'aime sans rien pouvoir d'autre. Et voici qu'a disparu cette part de lumière. Tout ce qui reste de moi, c'est une cave de mots âcres, une coulée de phrases sales. Voici que s'éloigne de moi ma lune, mon cœur miroir et tout ce qui subsiste de mon champ intérieur. C'est une flopée de métaphores, engluée d'images pâles, un poème douleur.
ni le sable de toutes les mers, ni le blé de Chine, ni les corps humains pris pour dépôt de bombes en Syrie, ni les bouches en manque de pain, ni les réfugiés mutilés au scalpel des frontières, ni les balles qui font musique à Port-au-Prince, ni les cadavres de titaniens. Rien au monde ne peut égaler les dégâts légués à mon être par l'absence de mon amoureuse d'un jour.